klian libere sou kosion? Wi, absoliman. Libere sou kosion. Bon, depi yer, mo krwar kan mo ti vini, ou ti poz mwa enn kestion, mo ti dir ki Arvesh pe kolabor 100% avek lanket. E li'nn donn tou seki li kone dan seki inn arive, avek tou bann prev, avek tou bann informasion ki ti bizin. E mo kapav dir ou, ou kone, mo ti anvi dir sa. Mo klian, li ena ledrwa, si li anvi, gard lesilans. Li ena ledrwa, si li anvi, donn so defans. Me li pa'nn fer sa, li. Li'nn vinn explik tou. De A a Z, li vinn explik tou, li'nn fer laverite eklate, ki zordi pou fasilit la FCC fer travay ki li ena pou li fer dapre so kad legal. E pou sela, li demann kouraz sa. E li'nn montre li tre kouraze pou vinn explik tou seki li kone, e li'nn azir zordi dan enn fason kot lepei ki benefisie de sa. Parski tou sa bann sistem ki ena la, li'nn explik tou. Ki dimoun ki inplike, li'nn explik tou. Tou bann lord ki ti bizin mete dan sistem la, gras a tou seki li'nn explike, pou met lord dan sistem la aster. Kot ti pe gagn lord, sa? Tou seki ena pou dir, li'nn dir, dapre so konesans e so bann informasion ek so bann prev ki ena. E azordi, pou mwa, kouma mo pe dir ou, ki yer mo dir ou li pou kolabore, me zordi, li fer ki Lil Moris sorti grandi, de par lefet ki pli fasil pou al lager kont enn sistem, bann otorite al fer zot travay, kan ou ena sa kalite explikasion ki li'nn done yer la. Et il y a beaucoup de personnes qui disent ki ou aparet fer le jeu du MSM hier dans cette affaire, en tant que bien critique la MIC et le MSM et représente quelque Mo pa pe konpran ditou seki ou pe dir. Okontrer, mo klian inn donn tou bann evidans ki ena an seki konsern involvement du minis Padayachy. Mo pa trouv ditou seki ou pe dir la, li defie lalozik. Parski li vinn explik tou seki li kone lor enn ansien minis de finans e tou so involvement dan lafer Hotel Project. E pou mwa, li demann boukou kouraz pou fer seki li'nn fer. Li'nn fer li, e mwa, mo tre apresie lefet ki la tou explike. Donk, dan enn lanket, si enn dimoun kolabore, li normal bann anketer pe sers avek li. Bann la pa'nn obzekte pou klian sorti dan kosion. Me pena rezon pou obzekte. Parski finn explik tou. Nou finn donn tou statement yer. Depi nou'nn rantre, kan zot inn dir li koumsa ki bizin vini, premierman, li'nn al de so prop sef, on his own volition, akonpagne par mo konfrer Imtiaz Mahmoodji, e li'nn donn tou so statement, mo'nn vinn asiste li mwa osi, li'nn explik tou ziska 2 er dimatin, bann la inn poz kestion osi, hein. Li'nn donn so statement pou li explik tou dan fason ki li, li konn tou seki inn arive, san okenn problem. E apre, zot inn poz li kestion lor bann zafer ki zot, zot ti anvi demann li, e li reponn tou kestion. Me lanket, an seki konsern Arvesh Seegoolam, li'nn dir tou seki ena pou dir. Me pena okenn rezon pou obzekte. Yer, letan nou poz ou kestion, nou dir ou donn enpe plis de detay azordi, apre la konparesion avek Mo pe donn ou la. Pase lor de lanket. Mo fek donn ou la. Mo pa kapav al antrav enn lanket ki ankour, parski, biensir, misie Padayachy bizin al reponn aster li. Avek tou seki ena kont li la, e tou seki mo klian inn dir, li korobore osi par seki bann lezot dimoun inn dir dan sa kes la. Mintnan, se a misie Padayachy pou al explike kifer inn aste bann aksion de sa lotel la pou 48 milion ero. Larzan lepep sa. Mo klian inn explik tou seki ena pou explike li. Dapre explikasion. Se Padayachy ki bizin vinn aster explik tou seki ena kont li. Dapre explikasion ou klian, ou anketer, lor Padayachy, ou antan ki avoka, ena bann zafer pa tro prop inn deroule? Misie Padayachy ena boukou zafer pou explike. Samem tou ki mo kapav dir ou, mwa, mo pa la pou fer enn zizman lor X, Y, Z, mo pe defann mo klian. Me seki mo kapav dir ou, mo klian inn fer laverite eklate. Mo'nn dir ou sa yer, mo pe redir ou, mo klian inn fer laverite eklate. Alor, pou tou sa bann dimoun ki, kouma ou pe poz mwa kestion taler la, les mo dir ou enn sel zafer. Mo klian ti ena ledrwa gard lesilans, se so drwa fondamantal, li pa'nn fer li. Mo klian ti ena ledrwa donn so defans e li aret lamem, li pa'nn fer sa. Mo klian inn desid pou ale explik tou, pou rakont tou an tout transparans, e zordi Lil Moris sorti gagnan. Ou pou trouve, dan le zour a venir, sa kes la pou bizin lakour. Me ou pou trouve ki evidans ena, e lerla tou dimoun pou al konpran. Kone, ena trwa kalite dimoun dan Moris. Enn seki konpran, zot, zot fini konpran. Ena enn bann seki deklar pa konpran, avek enn bann ki pa le konpran. Me pou sa lot de dernie kategori la, mo dir zot, al konpran. Me ou pe dir enn zafer ki ou klian finn devwal tou laverite, me kan ou klian ti arete pou lapremier fwa par AML, eski ti devwal tou sa bann laverite la? Mo pa avoka dan sa kes la. Mo pa kapav komant lor enn kes dan lekel mwa mo servis pa ti retenir. Me bizin poz ou klian lakestion, li. Me mo klian pa pou reponn ou aster la, parski mo'nn donn li avi legal ki li pa bizin reponn ou, parski li pe pey mwa pou koz pou li. Me ou klian pou et rapele par la FCC biento la? Mo pe dir ou, li finn dir tou seki ena pou dir, li finn reponn tou kestion, akoz sa la, nou ti laba ziska 2 er dimatin. Me selman nou, nou pre pou kolabore lor ninport ki zafer ki ena, nou pou donn tou seki ena. Ofet, mo klian dakor pou kolabore dan tou fason ki ena, lor tou seki ena pou kolabore. Mo dir ou, bizin tir lafime dan lizie dimoun, mo klian, zordi, inn ed enn institision pou ki tou dimoun trouv laverite. Fer ou la remark, mo trouv anver seli-la, e serin kan ou a so kote, hein, antan ki so avoka. Me pa, ou kone, mo dir ou enn zafer. Ou kapav, mo dir ou, pa reponn, ouswa reponn zis seki repros ou, ouswa ou kapav ale explik tou. Anver si inn explik tou, biensir li pou tre serin. Kifer li pa pou serin? Non, enn gro sitwayin akote li. Ou kone? La, lezot avoka ti akote misie la. Kouma ti ena enn tipe. Kone, ou pe, gro sitwayin akote li, serin, pe sourir. Ale, les mo dir ou enn zafer. Mwa, mo ena enn duty towards my client. Mo ena enn duty towards the country. E mo ena enn duty towards the Almighty. Mo'nn fulfil tou le trwa duty, mwa. Ale, ou bizin dir mwa aster, eski dan sa kes la, dan enn formal case, ou kapav inosant? Me mo klian finn dir tou seki ena pou li dir. Wi. Li sorti, zordi ena enn sarz provizwar. Wi. Ou kone nou sistem legal mars dan enn manier. Kan sa lanket la fini, li pou al kot DPP. Lerla DPP, li, li bizin pran enn desizion, kisannla li pe pourswiv, baze lor ki evidens ena. Me pou mwa, li clear cut kisannla li pe pourswiv. Pa inosant ou klian ladan, retir li ladan. Mo pena pou inosant mo klian kan li pena okenn rezon pou et inosante, parski li, li vinn explik tou seki li explike avek tou sa. Aster, Padayati bizin reponn, Padayati ki involve ladan. E pa zis mo klian. Ena lezot corroborative evidence kont Padayati osi. Me seki mo pe rod fer ou konpran, se ki si Arvish Seegolam pa ti vinn explik tou, li ti pou tre difisil pou bannla, dan enn sertin dele de tan, petet zot fer lanket la dan enn pli gran dele de tan. Me la, aster, zot kapav fer zot lanket, zot ena tou. Lil Moris sorti grandi ladan, parski nou fini explik tou seki nou ena pou explike. Apre Menlo Park, aster nou pe trouve, ou panse ou klian, ou konpran manier lanket pe ale, MIC la finn aregne sa. Ou panse ou apel ou klian dan bann lezot zafer? Dan tou kes kot mo paret pou Arvish, mo fini dir li, li, si li dakor, nou pou explik tou seki ena pou explike, nou pou tir tou lafime dan lizie tou dimoun. E nou pou koz tou laverite pou fer eklat tou. Ou pe konpran? Non, dakor, tir lafime la. Misie Seegolam dakor. Inn fini fer. Ebien, donn nou enn ti... Inn fini donn statement laba. Inn fini explike. An tan e lie, get sa, ou bizin konpran zafer. Misie Padayati ena so bann drwa. Zordi, ena tou seki ena kont li la, me li bizin al reponn li isi. Dakor? Si mo vini, mo vinn dir, wi, ena sa, ena sa, ena sa la, mo pou al antrav sa lanket la ki mo pa kapav fer. Parski li, li bizin pran so avoka laba, al donn so bann explikasion aster. E mo kapav dir ou enn zafer, li ena boukou, boukou pou explike lor bann zafer extrememan sokan pou lapopilasion. Sa mo pa kone, mo pa kapav reponn lor lezot dimoun. Dakor, mersi boukou. Mersi. Voilà, sete Roshi Bhadain.